The new route between Beijing and Hong Kong, launched by Hong Kong Express, will not only provide more choices for passengers, but also will build a new bond between Beijing, Tianjin, Hebei region and Guangdong, Hong Kong, Macau, Greater Bay Area. 是每天一班来往于香港和北京大兴机场，我们对内地的航空市场非常有信心，我们也有机会再加班。这个加密了北京大兴机场到香港地区的国际及地区航班，我们现在日均的这个大兴机场至香港的航班已经达到了4到5班，对于便利整个京津冀地区到香港乃至亚洲地区的旅客出行都带来了很多帮助。我最兴奋的原因是，这个北京大兴机场的智能情况出乎我意料，比如指纹可以进行自助输入，就不用再排队等候输入了。